Nabonchauvin Pakai Jesu Christa minin avelin salam kahin bol e. KNT hi kajahna sot tan, founder pa khanglai a pat a kahun het ahitan. Kum hiti chan, kum hijat hi hung chelha, 64 chan vei chelha ta, khatvei jong jao khalou. Kagel gel le kamel se lheh. Gel lou chun taona lunglut lou kabang jengin. Jongle, imopohna le eima itoh dan chom cheh ahi jeh a chu, KNT a chena ding phat hi kana neilou hintin. Amaho jong hin khatvei beh, KNT a hin anop adan kitaosah henta tu chunga hi ihin mat tho jeng u ahin, kakipah lheh jengin, tuni chun jingkah a pat chun kahung masanga panin nasatah in revival kachangin, Pathen vilna kachangin, Pathen kasei ding ho jong abanban in eipen. Hijeh chun i movement u hi KNT movement ahipon, Pathen Lhagao movement ahi ti heuvin Pathen kathangvah in ahi. Eimite hi ipi ham khat asoh lou va ahile kikhom thei lou te hi. Tu chunga Bireng in toh le va in hol lou le, in kikhom tam dom tauvin. Akhoh jo cheh a in bol uva le chu sanga tamjo ikikhop diu ahin. Thil hi ase aumpon, aboncha keiya hi iphatna diuva hung soh ngen ahin. Ase lama ilah lou diu ahin. Israel semphatna dinga Pathen in Babylon mite ho ana man banga, tuni eiho semphatna dinga jong hi Pathen in vannoi leiset government ho, ahiloule thil dang dang ho ahin man ahi. Hiche chun ipi pi jongle thilsoh hon tunia in kou khom uva itao khomsah diu hi Pathen lunglhaina ahi. Nampi taona kiti tengle, nampi lamkai ho hi pang le pha lheh ding ahin. Nampi sunga koiman imacha lah lou cheh kikhop jiji ahin. Athuche lou cheh kikhop jiji ahin. Tunin van, gamnoi va iti ding, innoi va iti ding, phat khat jong imu uvin ahile. Amaho jong kipapina kahin phongin, hou lamkai ho, jaum tahtah ho, Pakai lenggam a tohkhompi ho, chule haosa ho. Haosa ho kitia chu kavet nai le lhom lheh jengin. Haosa ho athidoh dinga kadei hi atam lheh jengin. Hijongle amo thi pouvin amaho jong. Ipi a kalaina ham tile, gam jong ngai lou, nam jong ngai lou, haosa itam ta. Hiche aphamo lheh jengin, tun jong haosa ahung tao tengule, igamsung kikhel intin, minister ho ahung tao tengule hung kikhel ding ahin. Kipa umtah chu, taona hung igeldoh diu hitin, tarik 7 le Tuibong Peace Ground a khu. Eiho nam lamkai ho ti taute. Amaho chun, nampi taona khat agong kit uvin. Chua jong chu thusei dingin. Ipi jeh a hi thuseina kahung chan ham ti jong hi kikhol khol le kangol jeh a ilhan jong hi maithei in ti. Kei hi koima chan kathusei lah lou, amo penpen dan a eigel u ahin. Hijongle, masang laiya akisei ho jong hi abanban in ahung guilhung in. Ganja khanga ana kisei ho jong aguilhung tan, kani khanga jong, kani tu va hin, kani khong lhung ding ahi ti jong chu ahung lhung tan. Mi mo lheh jongleu hen Pathen thu kisei jeh chun abanban a hung guilhung ahin. Pathen thu chu mihem in aguilhunsah lou jongle, Pathen in aguilhunsah jing ahi ti hi ana heu te. Jesu tuni jan a hi kipa umin tao dinga hung hiuvin, tao kiti hi thil dang ahipoi, Pathen toh kihou dinga hung hiuvin. Thil dang ahipoi. A in ngol jong chu athupin, angol lou jong chu akhoh ahin, ipi pi jongle Pathen toh kihou poupouvin. Khosung mite ho jong, hichele area, KNT phatna chu area, ache che nau area ho chu, ahapan u le KNT chu lolhing jeng ahi. Ahi, Tuilang area ho jouse nahung kikhop mai le, KNT chu alolhing sa ahi. Hichun Pathen toh kihou thase pou te. Nungah eigon lhan laiya khu, nungah khat toh ithou a khu anop dan khu ajijam lou ahi. Itoi boh kang le, idongmanu chun, nache got ta o, tile, che toh lou dong, tia le. Chang khat tou tang ipi em ti teng le, ilungthim a khu, hallelujah. Na, itou sot lai chan a chu, ilunglut na hi, ipi nam tile. Idongma ikingaipi toh kihou kiti chu leiset sunga anom pen ahi. Amun in apoh lou ahi. Adeh deh a mongphung noiya ma go hung ju kit le. Nungah nu kho, sangkhol hung che deh duh le. Ilunglut cheh cheh hem ta. Na. Chu chu thil umdan chu iga het diu ahi. Chu kasei nom chu, guju na pupui, huinu na pupui, ikihoupi pan, ikihoupi nu na pu ahi. Tunai Pathen ngailu te hi vai le, nini hi isit diu ahi. Pathen ngailu lou te hi vai le, nini hi phat o le, ke kana athi loi jong hung nalai te. Na. Hijeh chun Pathen toh kihou te aboi poi. Tua kei kalungkhamna pen hi Biren ahipoi, BJP government jong ahipoi, kalungkhamna pen hi Pathen toh kihou thei lou pa hi kalungkham ahi. Na. Tunia jong, ijemtia haosa ho boi ta, minister, MLA ho aboi ta jongle, nilham athulah lou cheh jong Pathen toh kihou thei uva ahile, amaho sanga iphatchom doh nalai diu ahi. Jong chu ana geldoh jing u hitin. Tujan a hi point ni seh kasei te hi, kamina kikou ti pa chu toh kasei nom in, chuteng le kamite ati hi point ni bou isei diu ahi. Tamtah kisei le haimil diu ahin. Eimi ho hi Pathen thu hi lungvah cheng man lou ahi. Houin ipotdoh kahseh seh na cheng ngai jeh a chu. Ni seh seh kisei le cheng sot dom ding ham ti chu kagel a, point tamtah kahin sei lou ding ahi. Chule, konkhat in kei kadindoh ahile, joker tabang, atot tabang, lamka lang ho jong chun asei dan u hi. Pastor Sulal hi kou hih uvin. Ama hi Pathen thusei jong kagel pouve, joker ahi ati. Ahijongle kamu hi anui thei tapon, ken mi ho hi nui lhahsah teitei ding kagot ahi. Pahcha jongle apah lha thei lou tabang kagel ahi. Nui kiti hi Pathen lenggam a ding atha thupi ahi. Hiche a chu tun Hindu ho bang khun atot thim ho khun lha khat na, jan khat na hi lakh khat lakh ni alodoh uve. Kei hin 300 na kanuisah nahi. Hiche a chu nui hi imacha ase lou uve. Pathen thu toh kitoh mo nau neocha umlou uve. Toh thang hui ho bou chu ma hin. Nui u tin Pathen toh kihou jong chu ikipa behseh jong kathi ahi. Ikipa behseh jong imitlhi long ahi. Ilung agim jong imitlhi long ahi. Min ibolset na ilainat jongle imitlhi long ahi. Hijeh chun mitlhi long jouse jong chu kipapi thei dih lou ahi. Konkhat akelcha thi geldoh a kap jong um thei. Ilahama. Konkhat chu anu cancer vei ahi jeh a, nampi dinga tao a hunga anu kapi lou jong nam nalai diu ahi. Chu chu ei Pathen kilou na kikhol lou diu ahi. Pathen hetsoh kei. Hijongle ikao jongle dihtah in kap u diu. Inui u jongle dihtah in inui diu. Na. Ijemtia nui ni ding nahet lou, kap ni ding nahet lou jongle, na um dan dan chu dihtah in um in. Chuchu kasei nom ahi. Bolthu vang bol pou te. Bolthu kiti Pathen in adeilou pen ahi. Michonse ho jong Pathen angsunga lut thei in. Migilou pa jong lut thei in. Mi phalhem ho vang lut thei lou ahi. Vangam hi michonse hon alo thei in, mi phalhem hon alo thei lou ahi. Hijeh a tu chung taona hi hung nauva hi kivenna diu hi phalhem kiti ibol lou hel diu. Bolthu ibol lou diu ahi. Nalungsung Pathen natohkhah na dingin kigo inlang. Chuteng le Pathen le mite kikah a palai a pang dinga tao dinga ihung jeh chun. Inam pumpi sung uva hi, aboi khat hi. Ipi nam ihiuvam ti hi tuni jan phat a ikigeldoh ding. Chule ipi mina tuni a hi kiloikhom ihiuvam. Ikiloikhom nau min hi atha thupi ahi. Phung mina kikhop a um in, keiho jong khamkham chu Touthang phungpi, TPO akoi. Speaker in koi kit nalai seh na. Jong ho a kaban ho a ahile kisih uve. Ajeh chu tunia Chronicle mama akoi ho chu, kamin a kikou kamite. Keiho ikikouna chu Touthang hi, Touthang min a kikou. Ahivang Bible chun kamin a, ati kit se kati. Akitomo dan. Na. Touthang kiti chu Pathen in kamin ati lou. Kei hi mo pa po kei lou chu, neve lou chu nangol toh kei lou va, ngol lou hel kai. Bangalore hon miching pa eiti. Namo pa po jongle, ipi mi nahim ti gangchal a mandoh pa kai jeh ahi. Kon khat akiphat lam ji jin. Oi Pu Solal masanga mo pa pao ding thasih na. Kun mo pa pao nati jong phaten pao tang. Kiti kit ahi na. Hijeh chun tuni jan a hi Pathen in kasemphat ding ti ho hi koi ho asei ham? Kuki min ahipoi. Naga min ahipoi, Meitei, Pangal ahi jeh ahipoi. Pathen in kasemphat ding, kadamsah ding, nagam u phatthei kaboh ding ati ho hi koi ho ham? Isuhmil lou diu ahi. Koi koma kisei thu ham, itobang dinmun a kisei ham ti hi isuhmil lou diu kadei e. Ahi chu lai ahi. Gasimdoh leu hen. Abonin simchai in katin, ijongle, athumun hi nini sei diu ahin, hijongle abona kasei lou ding. Khatna chu, keima mina kikousa kamite chu ahung kineosah thei uva, taona anei uva, hitia hi keima angsung ahin hol thei uva, athilse bolnauva kona akiheimang uva ahile, keiman jong vana kona kahin ngai a, achonsetnau kangaidam ding, chule agamsung u kadamsah a, kaphatsah ding ahi, ahoi dan hi na. Ahoi, ahoi. Ahoi ati jousen nakhut dong ute. Hoi kasah e na. Hoi kasah mong mong e. Pathen in ipi mina eikou uvem ti hi tuni jan a ngaito masat diu kadei e. Ipi mina kikou nahi? Min lah a ja um pen min chu. Tun tekah na thei. Noimi hon amaho organization mina eikou uva ahile koimacha ache lou kim lou ahi, ajeh chu meipum achoi jeh uve. Keiho choipa hi Bible ahi jeh in, achang anei lou jeh in. Koima kaplina thei ahilou jeh in. Solal in tunin phai nan kou le khatcha nahung lou ding, Chalvon khatcha nahung lou ding kahe e. Ajeh chu kei min chu nanoise uve. Ahivangin tua gamsung poi ti ho, amin jong phah da jeng utin. Phah jong kapha nom hih, phah kham jong kasei. Chuho min chu nahung kikou le, natijat ding dan chung jeng chu. Houin a jong Pakai mina khu offering ibol a le koimachan sum neocha cha akoi e. Thingnoi mi ho mina letter hung pa khu sum neo khatcha umlou e. Aneo pen chu lakh a kipan. Nanop nada a, nalunghang ding, nalunghang ding, napeh lhah masang sea lampi a jong nagao sap sap jeng ding ahivanga, nagapeh thotho ding. Min kiti thupi dan chu. Ala. Bible in kamina ti pa hi, tu phatah isuhmil lou diu ahi. Tunin Thadou min hihen lang, iphung min ho hihen lang, inam min u jongle hiche min ho hi, Pathen in vana hetthei mina koi lou ahi. Hallelujah. Ila ham. Imin u hi adihtah a, aphatah a, Pathen pam thei min hile sohna, eiho mina idam ding u, eiho mina jong ikiloikhom thei ding u. Phung min jong hi atahtah damna hile, phung thu hahsa isei uva, ikisei dam gam diu ahi. Nahet diu. Bible in min lah a, min chungnung pen ati hi Jesu ahi, hallelujah. Amen. Tuna Jesu mina hi ikikhop thei lou jeh uva hi, Jesu mina ikipumkhat thei lou jeh uva, Jesu mina itaokhom thei lou jeh uva, Jesu mina houbung isem uva, Jesu min jong hi iman khel jeh uva tuna boi e. Hia hi lai a hi, kamin ati hi Old Testament khang ahin, koi aseina ham tile Pathen in kamin, kamin ati hi, huhhingpu Jesu atina ahi. Pakai Jesu in ipi asei kit nam, Kamina Pa koma nathum chan chu Pan napeh diu ahi ati ahi. Sumil hih uvin. Jesu kiti hi Pathen in eiho jouse kikouna dinga ordain abol min ahi nahi. Hiche sanga thupi jo min kiti hi um talou ahi. Pentecost nia chu Lhagao Theng hung ngoh kum ahipoi. Peter in koi min aphah a, koi chung thu asei a, koi thuchan sei teng le, Lhagao hung kum ham ati le, Pathen in eipeh pau mina chu. Hiche pa thu chu ahin sei phat na, Lhagao Theng hung kum ahi, koi mina hung kum ham, Pathen in kamin ati pa chu hung kum ahi. Hallelujah. Pathen thangvah in um hen. Tuna jinga jong le, thilha hen lang, sangah hen lang, doi le kau hen lang pi jong le, tahsa Jesu min nati ahile, Jesu min ajah teng le, nahon nahet louvin, thilha sangah jong Jesu min ajah, amin ajah teng le chat ngam lou ahi, Pathen thangvah in. Hallelujah. Thoubal a, Manipur Police ho, Home Guard ho khun eina man uvin jan agei behseh jeh in, Pastor kahi, kei Moreh a kalai lai a, Lamkhai kahung lut pah jeh a kahung gei ahi, imacha kapupoi kati vangin, Pastor hon jong tulai hin aphalou lou nabol uve tin, Pastor chabai ho jeh chun kei kagenthei lon. Nahan chu Pastor amagi Bible marakta mina number 4 gram ama phangban iti tah chu. A Bible iman khel jeh uva chu kei kagenthei lou. Hichepa chu kimandoh navun kilip le kalungja. Pastor dihlou jeh a min pastor jouse amu fail, amu khel ahi chu. Evangelist khat pumo jeh a mi jousen evangelist ho jong agimmo ahi chu. Tuna imin u, inam min u ti taute, inam min u Kuki kiti nam jong hi Pathen het nam hilou ahi. Naga jong Pathen het nam hilou ahi. Nam min ho chu kati le. Hindu kiti min ho, nam min ho jong hi vana het hilou ahi. Pathen in van le lei a mi jousen ihet diu. Hiche mina ikikou tailouva chu min danga kikou louna dinga Pathen asei hi, kamin ati hi Jesu aseina ahi. Hallelujah. Amin ipi kasah ding ham tia min athupi dan chu Pakai songpina chu amin ipi sah ding, ipi ham amin ati chu, amin jong chu Jesu kiti ding ahi. Ajeh chu aman vannoi leiset mihem jouse chonsetna kona huhdoh ding ahi ti chu. Huhhingpu ahina pa chu amin ahi. Hallelujah, Pathen thangvah in. Ahile Jesu, Jesu iti uva tuni chan geiya chonsetna kona ichamlhat thei louva, chonsetna kona huhhing ichan louva ahile, nakama Jesu nati pa chu ipi phatchomna ham kati. Tuna jong denomination min ho jong tamtah isemdoh tauvin kati ajan kabaihat jou poi. Thil ho jong lungdong ahi. Hoiche khu hoi a, hoiche khu amaho a ham ti ahet thei lou. Amaho jong hi identity boi ahi tauvin asa thil ho jong. Tang inam u ve tang imin ho, iphung min ho jong iboi tau. Kon khat Thadou ati, kon khat Kuki ti ho. Isoi Pathen peh min hilou ahi. Pathen helou pan apeh min ahi. Solal jong hi kakithupi sah lou chu. Kan kuten ban in alo ham kamin hi sappao a ahoi ahoi doh chu. American, your name is Solar? Ati le, ahoi ahoi chu, solar ti chu, solar lamp, solar system, aji ji. Kei min bon chu nangho sanga, nam khat min sanga kei a bon chu nasa jo ahi. Ahi jong chu kapan amo bol bol le bol kha ahi. Na, chu chu ve ta. Ina, min kiti hi, tua jong min tamtah inei uve. Houbung min, nam min, phung min, mina min. Kon khat amin jong pui jou lou. Vahkholam kiti avom a vom. Lamdoh jong neilou. Avai a vai. Chuchu iti Vahkholam ithei ding. Imin jong podoh ngai chu. Tua kei kapodoh e la solar ti le. Nisa ti le chu. Nisa banga vah ati le Pakai chun vannoi vah nahi ve ati le solar nahi ve ti chu. Pathen thangvah in um hen, vah ngai chu ve. Hallelujah. Ya tunia, min dang jouse sumil taute kati chu tuni. Kuki jong, masanga peng masa ho ti ta, eiho sanga ching masa ho chun, eina pe, ka pu pan eina pe min ho, na pi pa, na pi nu in, na pu in, nana pe min ho jong chu, khuti behseh in, government noiya i um jeh chun min jong chu thupi nante biodata. Hijongle Pathen in, mihem akou hi, koi min a kou ham, ati le ama min a kou, ka min a kikou sa, ati chu Pathen thangvah in um hen. Hilou ham. Hijeh chun houbung min jong boipi da taute. Nam min jong boipi da taute. Phung min ho jong boipi da taute. Tam le lhom jong sei da taute tunia hi. Koi min a kikou a, tuna na hinkho hi, koi min a hing a, koi min a na natoh a, koi min a Pathen na kou ham, koi min ham Pathen nang koudoh na dinga. Leiya kona van Jerusalem chan geiya kouna nachan hi koi min a kikou nahim ti hi tuni jana i gel ding kadei in ahi. Sopite ho. Thilha kano teng le, ipi min a kano, Jesu min a kano. Kei kichat jeh a thilha pot nei pon, konkhat in thilha nodoh jou pa, ta hat mong mong dan i gel in ahi. Ahivang kasen tho bal a eimet uva chu kasei hai in. Police hon einuisat behseh jeh a chu police home guard ho chun Jesu, Jesu kiti jong la kichat lou ding jeh uva chu. Ngaikho, ngaikho, Christopher ichanupa phone tou ke kati. Christopher min aphah phat uva chu aboncha in salam soh. ꯈꯪꯗꯕꯒꯤ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯇꯁ ati. Na, apet pet na salam kachan jing chu. Koi min kaphah ham tile Manipur Police officer lentah pa Christopher tu Paotinmang anaopa min a chu. Min chu kaphah le phah phah, check jong bol talou, chalo, chalo, uncle, ꯋꯥꯔꯧꯕ ꯌꯥꯗꯦ ati chu. Adu kei jong kalunghang behseh, ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯃꯤꯁꯤ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯅ check ꯇꯧ kati. ꯅꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅ suspend ꯆꯠꯀꯅꯤ kati. Inja phat uva chu kahung let ja kit na kei jong. Ahilou lou kasei kit ta chu. ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯋꯥꯔꯧꯕ ꯌꯥꯗꯦ, ꯋꯥꯔꯧꯕ ꯌꯥꯗꯦ, ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯃꯍꯧꯁꯥꯅꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯈꯪꯗꯕꯤ ꯇꯧꯅꯤ, ꯈꯪꯗꯕꯤ ꯇꯧꯅꯤ ata. Kei, hoi, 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 chalo, chalo, kata. Kahung doh ta. Chuchu kasei chu ipi ham tile police ho chun amaho chunga pa min iphah ahile neo jeng chu. Tuna van u leiset, van langa hihen lang, van themjol a lang leiset a hijongle, isuhnem theinau chu meichang ahipoi sopite ho. I meipum ho ahipoi, i kiloikhomna organization min ahipoi. Houbung min jong atam val e. Konkhat revival church. Alam but lam lou, atao but lam lou. Houin a kitah le revival ti chu. Hilou ham. Konkhat in Kuki Christian Church. Keiho banga, Kuki Christian Church umlou chu van gam lut lou de. Konkhat UPC hon. UPC a umlou le van gam nalut lou di he. Keiho langa KBC kahung kipat in, Ukhrul gam a chu koima chan macha helou KBC bou kei. Keiho chun kagel dan Jesu nanpi kaisah. KBC a chu ima le Jerusalem direct kilut jeng dan kati. Ahi, hou lamkai kiti le Bible simthem jousen min jat jat nan polut nung le mi jouse kichavai doh ta. KBC chu athupi pen a kana gel. Kei jong KBC Baptist a hung kahi. Chomkhat jouva, haosa ho le khucha ho hung kina ateng le haosa pun a chom beh khat nan polut kit le khucha ho alungdon man a chu by force a kilut kit. Akai in umlou lou khu, kakhusunga kanodoh ding ati le, Jesu le na haosa pu le nam kihe thei talou, confuse kichi. Van gam ilut masang uva hi thangkibonga i color, i khel khel, i kikhel khel jeu de. Last year ipi color a ilut ding jong kihelou la. Tisa nom ta ai. Hilou ham sopite ho. Ibola, vannoi leiset in iboi boi ham, Pathen in apeh pa min hilou a, ikikou kha jeh a boi ahi. Dina, tute khat KBC in conference abol le KBC a kailou chu khat cha che thei talou chu. Ipi ham le K toh, B toh, C. Ichi ho u cha thum khun akou jeh a koima cha. Ai cha yau lou sese, sa kou lut lou chu. Ahile KCC in conference abol le, KBC pastor khat gava lut, jong le va kang la, va ngah leng lut bang kit hi. Ahi chu ke le, ke toh, CC teni ucha thum in akou kit le hithei kit talou. Lo ha. Phung min jao lou ven ti UPC ho dan bol kit u le kate, kate, kate. Eiho Baptist kibol lou le min thinggo isah kit chu i lam le kilam lou, i khut le kibeng lou ahi a chu. Amaho dinga chu Jerusalem lang toh i vet be thei lou ahi chu. Hichu chu ipi ham? Chung langa pa boi ahi poi, noi langa ho hi ipi ham i boi nau? Min tamtah i semdoh ho hi i boi nau ahi sopite. Van le leiset kijopna dinga, van le leiset kichamna ding le van le leiset pumkhat asoh theina dinga, Pathen in ordain abol a, ahung peh chu Jesu Christa tailou adang umlou hile sopite. Amen. Houbung a nam jongle naboi ding, organization ijat khel jong naboi ding, ahi chu boipa natundoh hi chu. Houbung chom chom ho hi, akinah jou, akinah seh u le peng ahi chu. Atao khom uva peng beh le pha kasa. Akinah seh u le organization khat lengdoh sa den. Naga toh kinah u bun pha chu la. Kinah u le pumkhat na hiu chu. Kijeni cha khu ABC hon thu asei talou chu. I pao kibah pou le, meipum long in angat lang kituh chan hi chu. Meipum agil lou phat na ingat na ngai ngai keng akit. Hoi tan gel tau. Nui chu nui ve lang Pathen gel tau sopite. Amen. Hello. Tunia hi KNT kiti jong chu kipa um tah hi Kuki nampi taona. Ahile Kuki nampi taona chu phung dang ho, nam dang ho jao thei kit lou. Akhoh khoh ngan chu bol ho hi. I thi thina ding ani kibol doh doh hi. Pathen koma tao dinga kikou ho hi, Jesu tahsan jouse, Jesu mina baptize, chuteng le Apa, Cha, Lhagao Theng mina baptize bol ho, tahsan kikhat, i tahsan pau, Jesu hi sese chu, hiche mina chu kikou teng le, Meitei jong jao thei, chuteng le Pangal jong jao thei, chuteng le avom jong jao thei, akang jong jao thei, amimo jong jao thei, amithei jong jao thei chu. Ahi Jesu mina kikou ti teng le chun, chitin namtin e chu Pathen thangvah nu. Hallelujah. Hia hi, eihon ma i paodoh seh le, Vo Pakai, ka nam mite, i ti kit u. Aboi dan chu Pathen khu lungdong chu kati. Na jong nam na nei hem o? Ken la, leiset a um sese ken ka kisem am kati, ita na nei semdoh am o? Ti thei chu. Lo ha. Ijing theng la ka seinom pen tah chu. Lo ha, Pakai Jesu mina ka hung e ti jouse na khut dom vo, Pakai Jesu mina ka hung e. Koyam lun te wala ho pu ho loi lunghang ding tai. Akigel lou lou, aseidoh, aseidoh a, nati kit ding ta chu. Koima nam, koima nam, koima pao, koima ka dem poi, ahivang Pathen thu toh kitoh lou le vang, koima cha ka dip lou e. Senapati a kache uvin, Oja, nang Naga kichili du cha bei bro. Na koi Naga, Naga na sima morok lei bro, kati. Ikai bu su khara khara khango. Ngasi phawa Naga na morok sime be ei ta dri, kati. Mo jong di sa be sa, hayeng di ke koi hai ra roi. Asei gam ta lou chu. Ai hol ho mai, malcha pho mi ti kit, malcha pho iti, sa pho bel bul ya, malcha pho iti kit. Ju e malcha chu aneo mena, ju e ta kilo mena, ju e malcha chu, chu chu hon malcha sim lou chu. Thilou jouse hi Pathen hetlou jeh a pengdoh ngen ahi. Amen. Tunia kasei nom pen tah chu Pathen in tunia hi i kikou khomna diu le, i kipun khomna diu le, i dinna diu, i hansanna diu, i galjona diu, i malam jousea i lolhinna diuva eipeh um hi kinelna bei hi la Jesu Christa ahi. Amen. Ti jousen khut dong ute. Hallelujah. Jesu min hi iti ngai a ngai hita. Iti ngai tam lungset kidang, chonset kei eilhat tai, kei a mangsa eiholdoh tai, mitchon tun kamu tai. Thil hi imu chet teng le koimacha kipal lou chu. Musasa hena sasa electric kiss kabol jong kahe lou tai. Hena sasa jong keiya pukhuri a galeng lut jong kahe lou. Hena sasa twilang let lai tah a gapatit nge tia gache jong umlou. Thil hetkhenna pa hi lhasam behseh uvin. Israel chu chidang namdang khona achuh nau chu ipi asei em Pathen in. Vo Israel, nahet, nalhasam jin, kami Israel te hetkhenna anei lou jeh uvin, min sohchang in gal in akai tauve ti chu. Amen. Ihetnau lhasam jeh uva hi ibola min ithao lei pohna u ham? Ibola min ino lei pohna u ham? Ibola mi toh kinahna pohna u ham? Pao khat itho vang vang, ikinah jeng pao hi ve tang o. Igol lang o, amaho lam o, kikap jeng u jong san ho kati nom chu so. Ilou ham? Helun. Thoubal hoa Helun kiti pa chun ipi asei em? Ka meipum long hin, ka pao kibah, ka thisan kibah pi ka nam mite, ka meipum long in angat lou ding ahi ti chu. Hichu chu hetchet kiti hichu. Chia hi gol lang hon, oi pu, taona nin geldoh pi uvin, mi na kap kha thei ding deu, ka tao dam kati. Ka pa chun meipum achoi chu, khosung le vengsung vahna dinga sakapna nei jeh chun, achate jite ka tao chu selou chu. Ahi chu, khosung kipana dinga aman gamleng ahi jeh a chu tao jong thanom a chu. Tuna ithepnau, ichihnau, ihetna ho hi, koi mina, koi a dinga iman got ham ti hoitah a igel a ahile tuna itijat nom ahi ta chu. Tuna inam sung uva kitomona sem ho hi, Women Society ho nahisah u ham? Lekha helou ho nahisah u ham? Akihou theilou ho hi koi ham? Lekha them ho, aching ho, ahou ho. Hou lamkai. Hou lamkai kiti, hou lamkai hung tao khom thei. Hilou ham? Na jao chal ham? Jesu mina kikou i vai le, Jesu mina kikou ho chu Pathen in leiset chunga hi nam khat seh asemdoh nom e chu. Ipi ham nam chu? Na kiginmo ham? Kuki nam nahisah u ham? Chule, Pathen in pao khat na pao dinga, vannoi a sem chule, ipi pao nahisah u ham? Eiho pao, iga kisunpi. Senapati pha jong la man na di kahe he pao. Senapati china jun tha na la ma ti le chamo ne te sa sa mo sa sa lo he. Sa he sa mo la la mo le he ti di. Na na vai di ta. Ijinu toh insunga bu nehna dinga hoi bet siu ti pao. Bet suhna ding. Nuisatna kasei poi. Sapte chun apao jong akiletsahpi le kiletsah tau hen. Ahi chu vannoi nam ahi. Eihon pao kisana jong ikinel u ikinau. Kangpokpi a kahung a chu kapao tho hi Ukhrul gam ahi jeh a chu tabang kathip dop ta chu. Thadou si thengsat khat nung in tin, "Oi pu, Thadou pao nahe lou ha," ta tin. "Tua katho hi Thadou pao nahisah ham, ei pao katho chu me," kati kit chu. Kei a chu, "Chu me, jao kit chu," kati. Ka Pathen thusei boipi lou, ka pao dan chu boipi kit lou. Pao kiti kihoumatna ding hi, akai, anem, asan ho hi thupi lou. Amen. Yo, langa, chasal lang gamkai a humin, ipi ten, ilungset behseh lampi a kimu pang na ron thi mang ke, thong upa chapa nai lom le chapa mang ke ni. Chuchu eiho langa ile dua le, ingkah pha ti nei chu. Hallelujah. Ka seinom pen ta a, ama chun imudah a, ai ta helou chu. Akinai mong mong ho na. Thisan ni la, alaigui kijoppi type ho bou chai ta chu kihou thei chu. Ukhrul langa ka um ho chu, akinaipi behseh chu jong san jao teitei chu. Chuchu ka siai la u. Pathen in na pao dan pa chu avet nai poi, na lungput joh avet e. Na sei dan joh chu avet e. Itabang in kap in, itabang in lam, itabang bol jong le chun, ipi na gel a hita chu nam ham ti pa chu, Pathen in na gel pa aboipi e. Jesu tunia hi, ka mina kikou ati pa hi thupi tah igel diu ahi. Tunia hung kasei chu, David in Goliath akhetna chu, nang vang, na tengcha, na mol ho, na sepai ho, na mansah ho, songa nahung in kei vang, Pakai mina hung ka. Hallelujah. Pathen tongvah in amen. David in Goliath, Israel te na kichat pen pa chu ipi a knock down na bol em, ipi a khet lou ham. Imacha man lou, i song ka ngai poi. Pakai mina ma akhet lih. Hiche chun Jesu apen lou lai jeh in, Jesu min ati poi. Pakai min ati chu, Pakai min khat nei chu, nge nei poi. Jesu ahi, hallelujah. Amen. Vannoi nang le kei huhhinga i um theina dinga eikipeu min chu Jesu ahi. Na dammo jongle na dam theina dinga kipe min chu Jesu ahi. Thilha nodoh theina dinga kipe min chu Jesu ahi. Politically a i lolhin theina diuva i manchah dingu political leader pa min chu Jesu ahi. Hallelujah. Haosa kiloikhomna a i kipumkhatna diu le i kitohna dingu min chu, haosa jouse i kitoh chetna diu min chu phung min ahipoi, Jesu min ahi. Na ja na vam haosa ho? Na bil um vam? Pathen kingai pa. Ila ham. Hou lamkai ho, tuna i kitohna diu chu. KBC kigom u te, na kigop lou diu chu. KCC te jong le, na kigop lou diu. Ei chu ho, i kihat bol pen hi, mi kei noiya um teitei hen ti chi i va. Lamkai teitei di ti chu. Hi u chu. Ila ham. Keipi ba kai mei a pan sanga mengcha lu be a pan chu i thao nom chu. La? Le i dei dan dan le kei le ka thase dan dan. Mi ho na sei ji chu pastor pu na pao dan hi mi ho na kichat to lou nang hi na kiletsah to e ta ken. A kiletsah kai poi, a len ka he, ka ti. Amen. Let chu Pathen a phal chu, kiletsah chu phal lou. Amen. I letna chu Jesu min hi chu. Hallelujah. Tuna jong, bai a bai chu. Koi min, koi phung jong le kigop thei talou diu chu. Chule, mi phung min, nam min a kigop hi Pathen phasah le sot a i kigop diu. Vannoi a chitin namtin phung khat seh seh semdohna dinga, van Pathen ijakai hepan plan asem chu, Jesu min a chitin namtin hi agop gop na hi chu. Hallelujah. Hiche khanglai a nam lentah ni chu Gentile world, Jews world ahi. Jews nam khat ahi, Gentile Jews hilou a chep kitan lou jouse nam khat ahi. Hiteni chu Ephesi bung 2 ve leu chun pumkhat aso ahi. Hallelujah. Pathen thangvah in um hen. Tuna hi hon soi het talou ahi. Bible sim ho jong mi nilna ding bep kisim ahin. Jesu Christa a i pankhom diu, i dinkhom diu, nam khat i so diu hi i sei talou ahi. Tuna Jesu min a kache jeh a Senapati hon eipom a chu. Tamenglong in eipom a chu. Pu me kan o, o chati, kari jati ra ta ken, Jesu ki jati ni, kati. Hin jong kahin chom lou, thi jong kathi chom lou, abep bep a kahung kile. Answer di ta kape. Kari sa thira ta ken Jesus jati ni. Mo nei do be ka don bo. Meitei pao thing sa di tho le het thei lou. Jesus jati ni. Ajeh chu Kuki kahe tile, imu khel pai diu chu. Kuki kahe tile phatmo le kathi mai thei. Kuki kahe tile ihelou mai thei. Chi ngai chu leiset a, kichep them ngai. Sulalbung Chingvin lang. Sulalbung Hingdau. Aji ji um di chu. Amen. Pathen in nalhopu hi jubel toh suhto dinga napeh lou pi. Nasuhchat na ding lampi kihet in ta, lubuh lentah napoh. Nalhoh jong man lou chang ko hita. Nachu Pathen in nadei chu ipi ham? Michingpa toh chihna nahuhdoh ding ti Pathen thangvah in. Kaching e ta ama athi thi ding boldoh ho, miching nahisah u ham? Igam sunga minister khat cha ching kahe lou pi chu. Hichu nam phatna ding le nam khantouna ding, inam sunga kitouna ding boldoh khat cha kamu lou pi. Amaho ja, hetang election teng le kina avai kidal uva. Minister khat letna dinga, ama letna dinga, asakha uva sum ikoilut theina dinga, government sum nehna dinga, hoitah isot uva, isot liu tam ahila. Isot doh u le athi kitoh cha jong tam. Sot ding ne lou le kei be ni son to. Tata ka chu KNT ho isot diu chu, ichu mo nam phatna ding bol. Iphung, inam u damna ding bol. Ipi jong le ta amin thu chu kasei thu ahi. KNT ho kiphat lam in nabol khel kati na hilou ahi. Ipi jong le, a KNT ti jong le tuna ikikhop khom theinau chu Jesu Christa jal ahi. Ana hi kha lou va le, kum lhung kei tao jong le Pathen in eiho mina tao chu angai lou ahi. Only Jesu mina natao teng le angai ding. Ajeh chu vannoiya Pathen le mihem michonse tia kihoumatna ding le telephone gui ding le telephone connectivity a dinga Pathen agon chu Jesu ahi. Hallelujah. O Pakai kadin ijakai nahi ti khu isah ji nau chu. Isah chai chai le ineh kilou e, khaini kiheng pai pai chu lungdam um e chu. Isah jong chu themkhat ui leu hen pha. Ila. Sopite ho, tuni jan phat na jou teng le, thil khat jong ibol diu ahi, ibonchauva taona iman ding jeh uva, ikisuhtheng diu ahi. Kisuhthengna khat program khat inei diu ahin, kilhan thengna nei diu ahin. Michonpha taona Pathen angai ahi jeh chun, hoitah a ikingaito ding ahin. Hijeh chun, kamina kikou kiti serious tah a ilah diu ahi. Hallelujah. Phung mina tamtah vei kikhom tauvin akan poi, keiho jong Touthang phungpi katin kakikhom uvin, achaina lam le kinahna kichai ahi. Ajeh chu ibola kikinah ham tile kalunggel chu kasei uva le nahet chu. Khat nadindoh le kalunggel khat gasei kati. Khat nadindoh le kalunggel khat sei kati. Khantouna ding hile sei ho, akhoh e. Min asei sasa sei, sei sasa sei. Mo kigopna kache jongle kalung hanga kahung kilen. Kahachang thah ji chu. Kei sei ding kahepoi, mi banga sei thei kahepoi, ta vel vel a sei, sei, sei ti. Atopi ga lut masanga imacha kabol thei poi ti seina jong pungkhai lang che kit ta. Hachang thah mai chu. Program a kache a kalunglhaina pen chu Langol KBC chu. Langol KBC ho khoi le program kipepe dindoh la bol chat chat le kituh chat na chu pha chu. Thil ho jong natoh man a pha chu. Phat asao lai chun a thil ho jong chance anu jiu chu. Aning aning a mi ahung phun teng le chun. Ache masa program ahoi jouse chu le lang le. Bu ne louva program a jao talou a kile atam atam. Mi an ne dinga kikou. Program asot behseh an ne ding um talou jong le. Hichu program ahipoi. Kengbolna hichu. Hethia. Kangpokpi langa jong hi kichenna ho kajao nom talou. Anite pha. Anupate pha. Nangho loi kikou lele na dinga kicheng naisah ham. Jang, kachate ji nei nei le nangho bol tabang kabol lou hel dis. Mipi masanga presentation. Iphat lhem nau hi tam behseh tan tin. Pathen mina kikou dinga ikilom mo behseh tau, ingol behseh tau. Ingol nei le la diu situ. Pathen mina kikou. Hallelujah. Kei jong tunia hi Pathen in kapenthah nia chu, koi thu kisei a kalung kahi ham tile Jesu Christan eihuhhingna thu chu hoitah Pastor Lhunzangam in asei chu. Katouna muna kapenthah chu. Hallelujah. Pakaiyin eihuhhingna eingailut dan chu sei ahile, ajamna ding kahe he e. Kahung e jong kati poi, Pakaiyin eina huhhing chu, o, kana het lou pi hi la kei pi hi kati chu, touna muna kipenthah jing hi chu. Eiho chun langa hi kache ding, tola kilih teitei ding. Isangkhol jouse boi e ding. Pathen pa khon nabol hoi e ti ding a ho kibol e. Penthah chu lila na isah hon. Pakai Jesu Christa tahsanna a hinna nei ding. Hallelujah. Kahinna hete a, ikisana, ihinpi a, hinna inei lei khu. Ji jong kivet tho jeh a khu nao kinei lou bu chu. Eia hi a, hinna inei a, inei jeh a khu, iji hi a, iji ahi tah jeh a chu cha le nao tamtah ahin hin chu la. Pathen thangvah nom e. Tuna jong ibola, Jesu hinna inei louva, manthahna inei uva, thina inei uva, Pathen lunghan punna a, Pathen hinna kinei dam. Min atahsan hon hinna anei theina diuva, achapa pi heti hinna inei theina diuva kipe chu Jesu Christa tailou damlou chu. Lhagao a jong, tahsa jong isuhchat theina diuva, Pathen in eipeh u hi phungmin jong hilou, mihem jong hilou chu Jesu Christa ahi. Hallelujah. Tuni jana jong atao dinga hung ho jong, tuni chan geiya Jesu natahsan a, hinna nanei theilou ahile, tu chunga hin, phatecha in, Pakai Jesu Christa hi kisan in lang, hinna nei nei jin. Vo Israel, nachonset nau jouse in dalhan lang, ibola nathi ding ham, hinna nei nei jin ati chu, hallelujah. Ezekiel 18:32, hinna nei nei jin. 1977 a hinna kana nei hin, Jesu kanei kha ahi, leiset chunga adang imacha neite hijongleng vangse kakisah talou ahi, Pathen thangvah nom. Kacha jong boi jongle kaboi poi, ajeh chu kei ahipoi. Ka insah ka inlhang boi jongle, so le la ahipoi, kaboi poi. Naga boi henlang, Meitei boi henlang, Kuki boi jongle, kei ahilou jeh chun, amaho a kahilou jeh chun kaboi poi. Ajeh chu so le la chu so le la hitalou, Jesu ahi e. Amen. Nang jong Jesu a nahile naboi lou ding ahi. Kasei nom pen tah chu achaina a, second point a chu kamite ti chu, hallelujah. Kasei nom pen chu, Pathen mi hilou jeh a boi ahi. Pathen mi ho boi ngai poi. Ti kasei le kon khat in, lhagao a hoi tho tobang igel chu hilou ahi, Pathen mite aboi kamu poi. Ipi a kasei ham, Pathen miten boina jat tho jongle Pathen aboipi jeh in aboi poi kati. Hallelujah. Mitcho ahung jongle aboi poi. Ajeh chu mitha akinungle ahi. Amen. Nangho ahung jongle boi poi. Ajeh chu nangho khoja sah le boi talou ahi. Amen. Thilha um ho jong Jesu koma ahung ahile aboi tapoi. Insung mite member hilai chun aboi pon, Jesu a hi popo le aboi pon e. Tuna jong Kuki nam hi Kuki ho ahi jeh a aboi ahi. Kuki nam hi Pakaiyin kamite ati ni tengle boi talou ding. Amen. Tunia kei hilai a tao dinga ho hi Pathen in kamite ati ngam nadam ti hi question ahi. Pastor ho jong kamipa, ahiloule ka pastor pu vang ati lou hel ding chu. Ajeh chu Pathen in eiho pang lou hel a thu tamtah sei thei. Alan ta nei mate Pakai nei mangchan lang hepa. Nasatah in nei mang in lang, kidang tah in nei mang in lang. Mose na man bangin, Jeremiah na man bangin, masang lai themgao Jeremiah ho, Elisha, Elijah ho na man bangin Pakai nei mang in lang, ati. Jachat nom chu. Chapang khat in hepa, vanleng nei chohpeh in ti toh thakhat chu. Ahilou lou ding seilou. Chu chu seilou ding. Amasan pengthah tang, Pathen a hitam. Hallelujah. Pathen a nei tengle, thil hi anei napoh chu, hallelujah. Tekah khat in tunia, ichenna gam hi hoi a hoi chu, anei napoi kati nom pen chu. Meitei ho, Maikao hon, thinglhang gam ahin duchat tau chu. Biren in go to the hill ti chu, thinglhang a neh thei jat nom am ti chu, ahung hol le, amu ta chu. Thinglhang gam phat dan, ichennau gam hoi dan, tui panga nga ichen u, nga jong chu, lou ne nga hilou, vah thuthu ngailou, vana pan hoitah ivahpi uva, thao chatna ineh u. Chuchu toh ineh kit u chu kati. Nathi lou jong hi, navangphat ni chu. Pathen hi solal tabang hihen, tui lang ho ma khatcha nadam tau le kati chu, khatcha nadam lou. Hiche nam, Kuki nam kiti hi, kei Pathen post hi, lhakhat poi jongle khatcha damsel um hih ve tau. Abung bua lam kajotsah ding ahi. Lam. Phatah tah in gel ta, igam u hin vet nauva ahile, gam hoi, gam phatah hi chu. Kei jong gam Senapati jong kachon tai, Tamenglong jong kachon tai. Mon District, Nagaland jong kaga phah ahi. Gam nom jong kachot, gam hahsa jong katoh. Kolgam jong India nana chu kachot louna behseh aum tapon ahi. Hiche la gamlah kavet lai le, eimi ho touphana gam sanga hoijo umlou ahi. Agam hoi a hoi, agam aphat a pha ho, ache ho kingol behseh a. Jongsen kati phat nalai chu, jong ho sang nangol nalai u. Jong ho khu vetang achih dan u. Lou lou a jao lou, jangham bot a jao lou, muchi tua pang lou, ania pang thotho. Jong pilna jong iphah lou. Amen. Aga phat na hena hung le kitoh chat jing. Calendar jong anei lou. Ahivang a het u. Changmin phat le, kou kou ngai lou ve, lou pam a kigol chilchel jiu. Taban meipum ichoi phat a mo no, ei, lou nei pam an thei ei ta he, ta hung kiphat. Nacha teng nacha a boi chu, Pathen cha ti le boi lou ding. Tuna ken chapa ni kanei chu, Solal cha a boi nalai chu, Pathen cha ti le boi lou ding. Kei jong Thongkhopao chapa Solal kahi, kanu Haokip ahi, kapao dan hi ve leu chu nahet diu ahitai. Nalung natnat nau, nalung hanhan nau kasei doh a le Haokip akilou ahi tiuvin lang. Apha hoi kasei doh a le Pathen chapa ahi ahi ti to. Hallelujah. Pa ni kinei chu me. Leiya pa, vana pa, hallelujah. Tua eiho loi leiya pa sese inei jiuva boi hi chu. Permanent pa chu vana pa hi. Inkonna pa, ikile kina ding pa. Tuna i minister ho hi, Kukite minister hi aboi ahi. Ministers of our God. Pathen lhachate hi tile boi lou ding ahi. Amen. Hilou ham. Tuni tekah a Chief Minister khu, Biren khu, eiho banga Pathen mi henlang Pathen he le tunia hi. Khuti lou ding hi, apuipa napu ahi. Solal hi pha nasah uva. Pastor Solal aphai teu se nakhut dam vo. Aphai teu se dam vo. Phamo ni sa le jing jong kakile thei nalai. Amdan chu kati na. Imola, Solal aphai nati uva ahile, Bible a sei chu, apha jouse hung konna hi, chunga pa hi. Jakob bung 11 chang 13 in, all good comes from above. Apha jouse Pathen a kon. Tuna i gamsung uva, aphalou jouse, kanu, kani podoh pa hi mi pha ahipon e. Ganja le hin podoh pa mi pha ahipoi. Reverend khat in asei ti chu, kani chu, ganja khang che ti, en che tuntun lang, en che lom kilou ve lang, en che jun ju vin. Khuta, en che lou khat chu, en che a gel a bol thei le na e jong, malchamen gel in lang ne, kati. E jong hoi tai ve le, bethu to kigamlhat lou. Thing themkhat na subong le kicha. La. Gel a, gel a thing a, gel a bu hilou ahi, hallelujah. Amen. I Pathen u hi, nang le kei gel a kingam lou ahi, hallelujah. Mihem organization, mihem boltheina, mihem chihna, pilna kiti chu Pathen kingapna hilou ahi, hallelujah. Tunia eiho hi Pathen nam ihi diu hi jinga kataona ding ahi. Hallelujah. Israel te khu vele chun Egypt gam a khu ipi a apuidoh uva, Pharaoh lengpan alona ji ahet lou ham tile, kamite ati ji ahi. Hallelujah. Amen. Pakai ho lama pang le phante teu se le khut dam. Ibola pang lou. Ibola pang lou jeh chu. Pathen mi hilou jeh chu. Amen. Mihem khat le mihem khat kin ang i mite lang kipang. Eiho i be tete kin ava chu tao le man til kisei uva, eiho lang hon ajona dia chu kitao tho. Pa, na mite chu ahi cheh nai jong le keiho lang a themkhat. Ti chu. Langkai na kinei chu. Mose jong chu la to Israel te lang langkai a, Israel te anam angailut jeh a chu, hiche mipa khat atha chu. Ahile Pathen in tolthat pa chu amanchah kit in Israel ten puidoh sah ahi chu. Ipi a tolthat pa chu Pathen in hibang lom lom a chu Israel lamkai dinga alhen ham tile, amite a dinga thi jong det kicha lou hela, ama ding kigel lou hela, mi khat atha le Egypt gam a chen thei lou ding ahe chu. Ahivanga anam mite kibol gentheina apotnet jeh a chu mi atha ahi chu. Agitlou jeh a atha lou pi chu anam mite apotnet jeh chu. Eiho loi a mi that ho hi ve leu chun asakha ba lut ding dol a lut lou jeh a mi kithat hi chu. Gam noi va ang kati noi he, in noi va ho hin. Abol u. Lo ha. Langa ka ga kei chu, ato jao kham ta. Lo ha. Lo ha so. Yon, i lung toh kitoh lou lou chu delete kibol thu te. Petak eimite i vangset nau hi, i nam sung uva mi phacha cha hi, thi masa hi chu. Gamnoi va i gollhang ho jong i bol a, mi pha pha thau ham. Mi kitah tah kithat chu. Mi pha pha kithat chu. Pathen he he, i delete i bol u hi, Pathen i dou nau chu. Al Pathen dou nam i va le, Pathen mite lou pi u chu. Pathen chu ami toh kidou lou chu. Hallelujah. Israel an puia hui piang. Deuteronomy, sorry, Exodus bung 8 na kha sei chu la. Bung 12 a khu. I will make a distinction between my people and your people, ati chu. Mosi, Pharaoh koma, na mite le ka mite hi kibangna mong mong ka koi lou ding. Distinction, akikhetna ka koi ding, ati chu. Hallelujah. Amen. Tunia i galjona diu khat kahe chu, bailam thana i galjona diu chu Pathen hi, Kukite hi Pathen mite hiu le, Pathen hi ho lama pan le, lu olmo de nop tah i mut di ta. Bomb la hal va po de jo la, i mut ta te ta nop tah i mut thei. Hallelujah. Ne, diu chu Peter chu ve tang, Pathen mi ahi jeh a, songkul a i mu a, jinga lol kitan di a, nom tah i mu, Peter a i mu nai le, vantil te i mu lou. Pathen i mu lou. Songkul kihong jeng, a kanau thi kau kilam jeng, ipi jeh ham. Pathen mipa chu tao lou chu, nom tah i mu. Ya, ke tu chunga hi, kei kai mut di. No na tao di kei kai mut. Peter um chan ka tho di. Nom tah kai mut. Ka seinom chu Peter in ahet chet chu tahsan na. Kei Pathen kou kahi, Pathen mi kahi, hiche a songkul ka lut tah jeh a hi, ka bol theina kichai ta, ka bol talou ding ta, aman abol theina an bol ding ta, nom tah i mut le, Pathen abol ding bol kichai le. Sao tah sei ngai lou. Bol le kichai. Pute ho kemani bol le kichai ti khu bol di. Kibol le phat di ba di sadil sil salang ho. Keiho Ukhrul langa chu bol le kichai. Teli le kichai. Tha le kichai. Ti chui bol. Amen. Pathen ngansi ti. Hallelujah. Hijeh chun tunia point na kasei chu Pathen in kamite. Kamite. Koi ani. Leiset a ei, kaji toh mi ji chu kikha kiti. Kaji chu imacha sei jongle, ni hung kei a phatna ding kabol. Kaji hospital a neipui ho tile, themkhat amai su kisu lou le hospital che ti. Check up bol ti kiti jing. Amai hoilou jongle che lou kinu le chun hoi di chu. Asei sei kibol lou pi chu. Aho ho kibol jing. Isa te lang a neo pen ho tang a. Isa a ho sei sei kibol chu. I kichat ja kibol lou pi chu. La ham. Insung uva thunei pen chu aneo pen hi chu. Thingchamai tabang hi chu. Thingchamai ho vele chu aneo pen pa kha chungnung pen a tovin tin a lin sei sei noi lang a tu. La. Chu chu hi sopite ho. Tuna kasei chu Pathen lenggam a hi, alen jong hi khoh lou, naneo jong la khoh lou, ipi ham tile Pathen mi nahi a la khoh poi kati chu, let jong khoh lou, neo jong khoh lou, thip jong khoh lou, thipmo jong khoh lou, ani nia khoh lou chu, Pathen a nahi phot ahile. Amen. Nga ni le chang lha pheng a mi 6000 avah chu, hiche chu ho phungpin sei jongle sei toh jou lou diu, ti lou mo mo ham tile chun, ading toh jouse kahe mo mo e, kalu rong mo mo e ti diu. Lungdon ngah na ikikhen diu. Hilou ham. Ahivang Pathen a dia jong hi mo um lou chu la. Nga ni le chang lha pheng a chu, chapang pan apoh lai a, imacha lou chu. Jesu Christa khut a um phat na, Pathen chang lha, Pathen ngai phat na, mi 6000 in aneh a, paipeh 12 vang nalai. Eimite len aval jong hoi kinah na diu a lhingset kit. Eiho chu ival jong le val kihol nalai chu. Christmas te kinah na ko, jan lha me bel khat val hile. Oi, puset na na ne ong chu chim lou lai chu, aval kihol nalai chu. Paipeh 12 kit nalai. Jesu puma 13 hi ba chu. Eimi ho lamkai ho le, paipeh 13 pa ho, alen alen pen pai di. Ijem chu Jesun mi 5000 avah jeh a, 6000 avah jeh a chu Pakai Jesu paipeh chu len ding alom chu. Hijongle Jesun 12, paipeh 12 avalsa chu seijui 12 hi a. Ama chu ahile Pakai chu. Hallelujah. I Pathen u lunglet dan dan chu ama ding gel lou. Pathen mi. Tunia hung kikhop jouse. Ipi denomination a nam jong sumil tan sopite ho. Na phung na chang jong haimil tan, van gam a polut lou di ho. Jerusalem gate na, question a jao lou di ho sese hi. Gel khoh da tau te kati. Van gate na kho van til ten, na phung, ipi phung nahim? Koi ba nahim? Teyangte nahim. Kei a tou thang a chu Teyangte, Umtungte, um nalai chu. Umtung chi hol hol a thil atam nai kit. La. Maokot te. La. Changlei te. Ti. Hau kil ngai se ai le. La. Ama ama khua hung kondoh thupi tah asei u. Phung thu ha sei asei le kigamla, chang thu asei le kigamla. Aphapen tah chu he pu iti le phajing, he pi iti le sot phapen chu ho dinga, he ni ti sapten anei lou, he gang kiti hoi hoi hoi. Eiho khankho hi sapten jong phah lou. Bible toh kinei pen chu eiho khankho. Ahivang sapten anei lou chu phung thusei kho nei lou. Ajeh chu phung thu ache lou. La. American dil kichai, America cheng jouse American hi jeng kijan dan. La. Eiho tekah khat a sapte bol dan le Manipur a cheng se Manipuri chu kichai jeng. Meilhon, ojadi, kari jati ra chu Manipuri ni. Moirang kache chu, ojadi, tribal natro, kadai di na in Meitei ni. Meitei ni kati jeh chu lung alut na lut chom chom Meitei pa va nal thim a thu kasei a. Achaina langa chu kon ni vo ni thiva Meitei leikai kasei koimacha ni vo lou. Kon khat in sunga ni sem in mali sem in kei mala koimacha ni sei lou. Meilhon ngai se chu nga. Pathen thangvah in. Ipi a Pakai Jesu ngailutna thu kasei jeh chu koimacha ni muda lou. Hallelujah. Tuna ngailutna thu hi asei uva, hilou, eiho khat le khat jong hi, hitia chu kitilkhou uva, cheu teng le, Pathen mi ihi phot phot uva ahile, kasei nom pen tah chu, Pathen mi ihi phot phot uva ahile, ahoi a, ahoi chu Pathen chu mite a dinga ding jing ahi chu, hallelujah. Amen. Pathen chun amite lhakang lou chu, oh, hallelujah. Isaiah di dia chu, "I will carry you." Na? Till your old age, to the very gray hair, ati chu na, na samkan khe a jong keiman nang kapoh tho ding nahi tina lai chu, hallelujah. Pathen mite hi, ipi boi da. Gal a jong chu mi tamtah in thi gam diu te, kithi gam lou pi. Covid-19 hung a, mi tamtah in mi jouse thi gam ding a hing dia kigel lou, chuchu na lunggel, chu na lunggel a bang na hing ngap lou. Athi ding a kigel lou ho jong thi jeng. Athi ding a kiging mo mo jeng, lunggel a pon kang le ko mu mo ho jong tuchan gei a kivui lou lai pi. Hiche chu ipi tina ham, nalunggel ache poi, nagel banga thil asoh poi tina chu. Hallelujah. Pathen thangvah in um hen. Tuni jan phat nai, kamite ati pa hi thupi dan chu. Hallelujah. Pathen thangvah in um hen. Hia chu David chun akikouna min ahen, a Pakaipa min ahen, hiche min chun gal asat in, abana David in akisonpi chu Pathen mi. Tuna mi tamtah in, i degree ho apha nai, degree jong chu lau te, BD jong hiu te, MTS jong hiu te, doctor jong hiu te, MA English honour, ipi ipi jong hiu te, amavang Pathen in nakisonpi dinga apeh vang umlou e. Amen. Nakisonpi dinga Pathen in apeh chu achapa changkhat Jesu Christa ahi. First Corinth bung 1 chang 30 chun ipi asei, akisonga chu Pakai a kisong hen ati chu. Hallelujah. Amen. Tunia itao diu chu kisong tah a itao diu chu. Lungneo a itao lou diu chu. Pathen thangvah in um hen. Pakai, na nam mite hin kivet in. Pakai, na phung na chang hin kivet in. Pakai, na thisan a na lhatchate hin kivet in tileu hen. Pathen jong lunglun hih doh. Ta eiho a dan dan isei sei diuva. Amapa dinga jong ipi jong ngainom um sam doh. Eiho a khat sam leu, eiho a dan dan. Kachate, kalungdong behseh pa. Ibanga kataopeh jong kachapa khoh cheh cheh pa. Ibola khoh cheh cheh ham, nachapa ahi. Ibola khoh cheh cheh ham, nachanu ahi. Ken leiset chunga hi, lamngai venga khu in umna chu kachenna. Chomcha khat a dia kachenna chu, kei pa taina chu, kamin kijihna chu, government het dinga chu, Jesu a ahi tile, iba office a Jesun soi la hung kai thei lou a. Kei mina kakoi dina chu, ahivanga, katahsan toh kitoh a chu, kachenna in mun jong khu Pathen a ahi. Hallelujah. Kacha jong Pathen a ahi. Pathen in kakoma koi jouse, kei a khatcha umpoi, Pathen a ahi. Thusei theina jong Pathen a ahi. Thilbol thei jong Pathen a ahi. Galjona jong Pathen a ahi. Nang jeh a Pathen in ajo abol umlou. Nang jal a Pathen ana ajo umlou. Nang panglou hela nabol ngan. Lha sema Kuki ho committee member a ahi no. Nisa sema ho member simi la vang. Steering committee ho hin kou te ding katin, ol ol simi tin, asai song chaban ta chu iti sam de ham ti ho. Aning langa ichan gei KG jat ding ahilou le moni jat dam sim di dan ho chu steering committee ho toh kikou in ti ati lou pi chu. Hallelujah. Nang la kei panglou hela twikhanglen a nasem, lha sem, van asem, nisa sem, khatvei sangdoh la tuna nanei lou chu Pathen. Natao teng le Pathen hi hi. Johan Pathen jong hi abol di tamtah isei u chu Pakai kanam mite ho hi. Ju le sa hin ngahsah in lang ta, ama nadonsah bang ji. Pathen in hon lesson pe ngai lou, hon ihil ngai lou pi chu. Pathen chu na chowkidar pa, na peon pa lou. Jana nei ta Pathen ihou ding, jana nei ta taona nei ding, vo Pathen kalu adong tai. Sei di chu lungdong hi chu. Abana ipi kasei ding tam, abana ipi kabol ding tam, kalung adong mong mong e. Ajeh chu, nang nahet bang kahe pon, nang hetna kanei pon, nang pilna kanei pon, nang thil jakai nahet den ken kahe pon, kei lungtol tabang mingol, Jakob, Job in asei bang a chu tao diu. Imacha lou ihina ho chu Pathen koma isei diu. Pakai keihon upai kanei tapoi ta, nang napan lou le thei lou mong mong e, tia chu Pathen koma hi tuni hi appeal ibol diu, hallelujah. Tou tin itao teng le government hon, Hindu government in, Hindu government ti ta. Hindu government in, Pakai nachate, namite abol ding hin ven. Thipbeh na um ding ham. Pathen koma, Pathen iso jong lai ta chu so ding. Namite hin ven. Pakai namite hin ven. Tahi olon, kamite. Kakhosung le kabeng sung. Nathisan a nachoh jong lou. Chat, chat, chat man bou chu nataona ho hi. Kei kajachat behseh mi jong kasim thei ji ta. Taona hung kaisah lou. Imat a menga kikhonga chu chu ding ngai da. Pathen ti hin ken jong kangai thei lou pi chu. Ningol tu behseh chu. Ahita chu tao na khang hita lou. Pathen hatna isei ding u, Pathen loupina isei ding u, Pathen thilbol theina isei dan, Pathen mi nahina vangpha nakisah dan nasei ding. Hallelujah. Joshua koma sei chu la, nakeng in nachotna gam jouse chu nagam ahi ti. Ipi a nagam ahi ti ham? Pathen mite nachotna chu Pathen gam ahi chu. Koi gam a che naisah ham? Ibete koma kasei chai ta chu ken. Itin idel jongle chun gam a kam thotho diu ahi ti. Sah le lhang a nidel jongleu chun gam a kam thotho diu ahi. Ahi chu Pathen in kachenna diuva eipeh sau ahitai. Itin idel jongleu chun a map vang kikhel lelen tin map khat um thotho de kati. Hallelujah, amo anuijat thei dan u chu. Nang nakichat kei uva ken totna kanei chu. Totna kati chu kanoise nahi, amaho jong ching naisah u ham? Pil naisah u ham? Neilou le, amaho organization alen pen, gamnoi lang ho le, civil lang ho kiloikhomna body Senapati alen pen a chu, Nagaland a speaker khat Manipur a, kei kou chu kache lou chu. Nabol dan u hi Christian ho kikhopna ahipoi, nam khat kikhopna ahin, nam khat kikhopna maimai, nam khat interest a thusei kiti chu kei Pathen in eikouna ahipoi tia kache dai. Kidang eisah u. Ucho, ding ngahpa mi ni ni ta, ei, Isor so ngahpa, Isor ni, ei so ngahpa ni. Ajo kasei. Pulpit kakum lhah teng le, imacha kahipoi kati thu ahi, hilai kadin teng le, Pathen pao a kapao ngai kati. Hia chu tunin, tuni jan phat in sopite, kamite, ati pa serious tah in daute, hallelujah. Achaina, itobang ho chu kamite ti ham, hallelujah. Thisan a kamite ti ahi, koi thisan ham? Ha? Jesu thisan. Kanung hi jui tau. Jesu thisan a Pathen in ami, asa, eisem ahi. Leilam mihem thisan ahipoi. Pathen mi hina ding ahi. Pathen chapa thisan ngai chu. Hallelujah. Thisan va jal a. Tuna vannoi leiset gal hi ipi ham? Thisan gal hi chu la. I thisan u kibah lou ji chu me. Thisan contrast ma chu me. Amavang thisan versus jouse hi asuhmang na ding chu Jesu thisan hi chu, hallelujah. Pathen thangvah in um hen. Hia hi tuna thisan sol louva, Jesu Christa thisan jal bouva, Pathen mite kihi thei ahi, lungsetna tahsan vanga, hallelujah. Pathen thangvah in um hen. Hia chu Pathen mite chu ipi jal a ham tile lungset mana thisan jal a, Jesu Christa thisan vanga, Pathen in athisan a eichohdoh uva ahi, hallelujah. Ama di mong mong a eichoh uva ahi, tuna thanop um dan chu, Pathen in eiho hi thusei gunset, natong ding gunset a eichohdoh lou chu. Ama mi dinga. Hallelujah. Ama a dinga eichohdoh uva ahi. Hallelujah. Isaiah bung 43 chang 29. Formed for myself. Kei a di mong mong a kagot ati chu Pathen thangvah in um. Pathen in ama di mong mong a eigot ahi ti anom jouse di khut dong u te. Nahina, na identity kicheh lou le jing le natao thei lou ding chu. Na identity kicheh. Eiho, eimite iboina identity kicheh lou te. Kuki kahi ti isei ngam lou. Sadar Hinglang tile, Thadou pa ba. La. Lamka lang che tile, Kuki pa ba. Hichu ipi ham tile i identity kicheh lou. Chuteng le keiho Chongthu jong nan bol joh sah uva le Chongthu pao kan ti kit nalai. Pao kichu kit di, kikhetto kit nalai. Kei vang kajao lou di. Hallelujah. Ahi chu noilam pao ho hi vana ding ahilou pi chu, hallelujah. Kasei tah chu pao hi kinahna di lou, kihoumatna di. Min action athoh a pao thei lou jong kihoumat la pha jeng chu. Chong chu pao hi jeng chu, akihoumat thei lou. Ka e ka tha de tao. Iti le kitoh jeng chu na. Don ding ni pen tile, kho le po la pha jeng chu. Akihoumat thei lou la pha jeng. Amen. Kanung hi jui vo. Pao jeh in boi ponge. I kihoumat thei pou le apha jenge. Anung ama sese hih vo. Hallelujah. Amen. Pathen thangvah in um hen. I kihoumat thei pou le apha jenge. It is. Adang boipi lou ding chu. Mi upa te pao e, mi naopa te pao e ta. Pao chu senior hi kei ang chi khoh khoh ngai lou pi. I kihoumat thei le pha e. Pao khat i tho a i kihoumat thei lou jo hi khoh. Kei chu Churachandpur ka che tin nom ka sa chu Paite ho pao jong le, ei pao he ta nom ta ka ngai. Paite pan ka pao na he ta kin. Na pao ai poi i pao ka he. Ai chu ka he ja i pao ta chu. Lo ha ken jong ka tho lo ka he ti lo chu i pao ta. Na pao ti ho ho ngai lo. Tang Meitei pao jong eiho pao ve ti le jing. Meilon, Meiteilon khang mura te, Meiteilon khak ta khang te, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯣꯟꯅꯤ, Meiteilon, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯣꯟꯅꯤ, ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯪꯉꯦ ti. ꯀꯅꯥꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯕ꯭ꯔꯥ ti, ꯑꯣꯖꯥ ꯁꯣꯂꯥꯜꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤ ti. La, ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯅꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ ti le jing chu, hallelujah. Pathen thangvah un amen. Anina, Pathen mite chu kon alamkai am, Pathen Lhagao in alamkai. Amen. Rom bung 8 chang 14 a khu, Pathen Lhagao kaihoi a um ho chu Pathen chate. Kon na kai am ti chu kikhol lou chu hung doh chat ji. Papa in na kai am, Lalam in na kai am, Liling in na kai am. Insung mi pa jong amit mo thei dan a nu in akai tal le jong um e. Kipasal sah ken jing, sunga i bang peng in a nu in thip o ti thip chat ji. Tua hu, moho jong hilou, homo, homo jong hilou, moho. Na. Ka lhagao mi tin tin a jipa nop nop ma lo, ang lhagao mi poi thilha, thilha. Lhagao mi kiti chu na dinmun a ke chu. Aumna mun a chu. Kom ei pui pa he chu la, hallelujah. Pathen thangvah in amen. Achaina kasei nom hi Israel khu Pathen apui phat na, amasang uva gal tamtah um a, agal ho jong chu hoitah a, manchah anei u, agam jong dettah anei u, map jong hoitah ana nei u. Pathen thangvah in amen, van Pathen in chidang namdang ho map dungjuia khu Israel te pui lou pi. Hei, mi gam a che tau, boundary a che tau. Hei, mi gam na chot phat tau chu tilou chu Pathen pa in. Apuina jouse Israel gam hi jeng chu, hallelujah. Hei chu gam neipa ma chu, hallelujah. Amen. Masanga Pathen kahet, masanga mi na kache bu kaneh le kajahcha chu. Ahi chu mi bu ne dan a kakigel a chu kajahcha chu. Tua hi Pathen bu kaneh ahi ti kahet phat na hi. Na vohchal khat na chai kei jong le kakiphat lam lou. Ahi chu Pathen a, hallelujah. Amen. Dinam. Yes, Israel chu Pathen in apui phat, hoilai gam a apui am? Vannoi leiset gam a chu Jebu, Periz mite, Jebus mite, Canaan mite, amaho gam a agel u hi, Egypt gam a agel u ahi, amavang ahipoi, Pathen in apui ahi. Hiche gam a cheng ho chu khat chan Israel adou thei lou chu, ahi chu Jehovah hung lamkai ta chu, hallelujah. Amen. Tuna i gamsung uva hi, thinglhang ibola boi ham, khosung ho, haosapu, haosa hi aboi ahi, Jesu haosa lou. Minister ho ibola boi ham, minister pa jong thilha ana kai. MLA pa nungjui sese jong thilha ho chacha ana jai, ajui kit chu. Hallelujah. Tuna minister pa nung, pastor ho ana jui am, jui lou. Pastor ho thusei, MLA hon ajui diu. Pastor hon lhagao thu asei teng le, i nam pumpi hi, Pathen nam ihi uva ahile, Pathen puina, lhagao pui ho thusei chu in jui teng ule, i nam uva chu damna ho angai lou chu adamsa uva chu. Pathen thangvah un. Chuchu Pathen pui hoite chu, Pathen chate hi, Pathen mite hi ti chu. Nang thilha nahi a, pengthah lou hela Pathen napui lou jeh a boi a chu. Tuna jong naboi nom a le nave tau. Naga ten i then hi a Meitei ten i sugenthei na pengthah masang sa thilha noi a nom a chu. Nagenthei di dan hi. Pengthah lou a genthei dan chu aji jam lou jan jong imu thei lou chu. Imu theina dia ju adon teitei ngai chu. Ajinu takin a jong la don di chu. Ajinu na kipah sah bal, tunin ka kipah bal, ka loinun phaten eiho ve, ju don u te, ti thotho. Achuhna diu chu ju mun, sa mun, nopsahna mun, athina diu. Achaina lang le, akhahdoh le, oi po, kana khang ta. Ato neo ta. Alu len ta. Pon kang lho vah di ta. Chocha ban ban a journey chu kan si. Hallelujah. Dina. Hijeh chun tunia hi, Pathen mi nahi lou va le Pathen kiman apui ta. Pathen in tunin i nam u hi pui tahen. Pakai in eipui tauvin ti jousen khut dom u. Pakai in eipui tauvin. Nei lamkai tauvin. Pakai, ka insunga lamkai kapon jeh in ka insung boi tai. Pakai, kachate chunga kei mipa kahi jeh in kaboi tai. Pakai, nangma mipa nahi ngai, minu nahi ngai. Hiche nam hi Pathen, na nam in sem tan, nang lamkaina kangaicha uve. Hijeh chun Israel lamkaipa Mose chun, achaina kasei ding, Horeb molsang an pha tauvin, nacheng sot tauvin. Pathen in, nacheng sot behseh tauvin, lai dalha tauvin. Mose thusei hi impress kahi chu. Tulai khanga seida kadei chu. Mose in ipi asei, Pakai nangma umpina chu. Nang namasat lou va ahile lai mun kadalhah lou diu ati. Bang ham asei ding, nang nalamkai lou va ahile kase lou diu ati. Amen. Tuna ikisuna u ipi ham kati. Helun chu, lamkal nga pastor khat kache a, Helun koma kipa thu, Thoubal hompo pa chu, kipa thu kasei chu. O, gollhang ho naho jal a, Thoubal hom a nung lungmong tah a ichen thei. Naho jal a, phailei jouse jong, inung chudoh. Naho hatna jal a, hansatna jal a, hiche gam a, nami nasate lungmong a nachenpiu, kakipah behseh a, kipa thusei a kahung e tile. Hapta khat, an anehsah lou chu, ahen chu Helun. Pathen thu seilou a, Pathen jal tilou a ibol a kihon ivah chu hem ta. Hapta khat an anehsah lou chu. Kei jong thingnoi min pang leng so hi chu kabol ding. Kabolsah ding chu. Ihung pahcha ho, ihung damsah ho hi. Avun lom lom lou ba kalip ding. Bu kanehsah lou ding. Kei jong Helun tabang kahi chu. Min ipahchat mana kipah ho kahilou. Min iphatsei mana kaphat jong hilou. Nang chu la, mi naphatsei ho, khatvei chu min me sa nang thah le, aphat dan chu nu lhagao mi tah ahi. Sa hun thim chu lhagao mi ahile, pang alho thim khu. Ilunglam khat ang boldoh mana se lhagao mi tah akigel. Hilou ahi chu. Amen. Ina. Hijeh chun tuna kangaichat pen hi. Tujan taona nei diu Pakai. Nang kangaisai. Lamkai ho aboi a lungneo hita. Eimi officer ho aboi jeh in boi hita. Eimi lamkai haosa ho aboi jeh in boi hita. Amaho lamkai sanga alamkai lou jo pha jo. Huso khu lo. Apan akikum da lai chan ava pha. Haosa kikumna jouse apha kahe. Houbung a kikum jongle, houbung se teitei. Khosunga kakho kaveng ta hung pao jongle, khosung se tei. Houbung, aphapen tah chu haosa ching ho kikum lou. Haosapu tengle, eiho gam ahi bouve, eiho gam ahi bouve. Nangho jal a kho kisem ahi bouve, nangho jal a government sum jong themkhat khat kimu ahi bouve, ti ho khu. Ajong ho lah a jong aphadom ho. Gucha lou a jong better ho, aphajep ho. Nangho jal a government fund kimu ahi. Atahtah jeh le, haosa chu achang in cheng le, hoile scheme amu doh. Apa jal a amani sese cheng hen lang. Khat haosa na khat mantri le hoile NREGS fund akilah lhon doh. Mi jeh a development hung. Hijeh a tuna itao diu hi, ibonchauva tujan in dingdoh vo, iboncha itao diu hi.